prendre les notes. C'est ainsi que ces pensées sont au-dessus de nos pensées. Et c'est pourquoi que je vous ai dit, et de même que la pluie n'a jamais tombé sur la terre et rentré au ciel sans avoir la fécondé, et que la verdure pousse de la terre, donner la semence aux semeurs et donner le pain à ceux qui mangent. Je vous ai dit que la pluie c'est bénédiction. Et c'est par là que je vais continuer, nous allons chuter. Dites à votre voisin la pluie. Dis-lui encore la pluie. Prenons de Samuel le chapitre 21, le verset 10. Nous lisons au nom de Jésus. La Bible dit, Mitzpah, fille d'Aïcha, prit un sac et l'étendit sous elle contre les rochers, depuis le commencement de la moisson jusqu'à ce que la pluie du ciel tombe sur elle. Et elle empêcha les oiseaux du ciel de s'approcher pendant le jour et le bête de champ la nuit. Parole de l'Éternel. Amen. Je vais aller rapidement avec le développement. Nous avons Mitzpah. C'est une fille qui fut parmi les Hébreux. Et la Bible dit elle avait cultivé son champ. Et vous savez, le champ est l'une de ces clés de la bénédiction que Dieu avait laissé à l'homme lorsqu'il vit dans le jardin en Éden. Et Dieu, en bénissant l'homme, Dieu n'avait pas béni l'homme pour lui dire que tu vas travailler à la douane. Le vrai marine que Dieu avait laissé à l'homme, c'est être un cultivateur. C'est ainsi que dans la bénédiction de Dieu veut Adam. Dieu dit à Adam, tu vas cultiver la terre afin que cela te produise des résultats. Savez-vous qu'il y a l'une des bénédictions que chacun doit demander à Dieu? Et demander à Dieu de pouvoir vous faire un cultivateur. Alors la Bible dit, Mitzpah a cultivé. Et c'était au moment de la moisson. Je sais qu'il y a plusieurs parmi nous, ils sont déjà cultivés. Peut-être que vous avez labouré votre champ physique. Ou peut-être que vous avez déjà votre champ spirituel. En notre terme, votre champ matériel. Et peut-être que vous êtes déjà au moment de la moisson. Vous voulez moissonner ce que vous avez semé. Vous voulez moissonner le résultat de votre produit. Alors écoutez-moi attentivement. Lorsque la pluie vient, elle vient avec plusieurs objectifs. La première chose, quand elle tombe sur le sol, c'est pour arroser la terre, afin d'exterminer de la terre la poussière. Et la deuxième des choses, elle fait germer de la terre la verdure. Et la troisième des choses,
toi. mume na wewe. Mais le résultat de votre travail Matunda ya kazi yenu. a produit les enfants que vous avez. Inazaa watoto wale mnao. C'est une héritage que Dieu donne. Inakuwa ni urithi ile mwana C'est peleka. une bénédiction que Dieu donne. Inakuwa ni baraka ile mwana peleka. J'essaie de méditer. Mimi napima kuwaza. Si nos enfants réellement Kama watoto wetu ya kweli sont des bénédictions, wanakuwa ni mabaraka. sont le résultat de notre travail, Wanakuwa ni mipaka ya kazi yetu. alors là il ne peut pas y manquer des ennemis qui peuvent combattre nos résultats. Pale hapawezi kupuza maadui wanaweza kukombanisha mipango yetu. Et vous savez quoi? Unajua nini? La pluie dont je vais vous parler Kula mmoja nisemezee. est le seul qui peut empêcher vos ennemis de toucher à votre récolte. Inakuwa ni ile inayoshinisha maadui yenu basiguze kuvitu vile Vous muotesha. allez entendre un bon amen. Unabaki pasi kushikana na Et le seul qui peut empêcher ndio ile inayoshinisha vos ennemis à la récolte. maadui yenu ndio kusikana vile muotesha. L'histoire était au moment de la récolte. Sisi tulikuwa wakati ya kuvuna. Après avoir fait la moisson, Baada ya kuotesha, la Bible dit ceci. Biblia inasema Et vous savez, les oiseaux du ciel, wale mandege ya ils huyu n'ont pas besoin de toquer, de frapper à la porte, wale lazima kukongola kumlango ni même d'envoyer une invitation, wala kutuma mwito ni même de lancer le défi. wala kulansia defi. Mais là où ils voient la récolte, Pale vile na kuvuna les oiseaux du ciel descendent. mandege ya huyu au ngamia shuka. Ils descendent pour faire quoi? Wala sio kufanya. Ils viennent pour béquer les graines. Bena ngoja kwanza kuzokola Ils mandege. viennent pour béquer la nourriture. Bena kuzokola chakula. C'est ce qui s'est passé avec Mispa. Kinenge na pesa na mispa. Pour Mispa, Ndio mispa. pour elle seulement, Tu yake tu. ce qui l'a aidé Kila kuya. de protéger la moisson, Kwa kuchunga bila rotesi. c'est à l'aide de la pluie. Ni juu ya mvula. La Bible dit, Biblia inasema lorsqu'il fit nuit, wakati ni usiku ukiingia. lorsqu'il fit la nuit, Wakati usiku ukiingia. les oiseaux du ciel Mandege bahanga. ont voulu descendre Penda kushuka. pour béquer la nourriture, Kwanza zokola chakula. pour béquer sa bénédiction. Zokola baraka yake. Mais la pluie a empêché aux oiseaux du ciel de descendre afin de béquer la nourriture. Mvula ikashindika mandege bayulu kwa kushtuka kuzokola chakula. Et pendant les jours, Na usiku la même pluie va empêcher aux animaux de champ à ne pas venir manger la nourriture. na ile mvula wewe ikashindika wanyama wa pori makubwa kule chakula. Les animaux qui marchent pendant la nuit, Wanyama wale watenda usiku. ce sont les sorciers. Ni maloshi. Et les oiseaux qui volent pendant la nuit, Na wale watenda usiku. ce sont toujours le monde des ténèbres. Kama walikuwa kwa giza. À chaque fois, ils cherchent comment dévorer, péquer et manger ce que eux n'ont pas semé, mais ils veulent le moissonner à votre champ. Wakati kama wanapendaka kuzokola kuya bila bo ama kuotesha kwa masamba yenu. Mais à l'aide de la pluie, Hata kusaidia kwa mvula. ça peut empêcher Inaweza kushinda. aux sorciers de vos familles Kulosha mafamilia. de ne pas manger qui que ce soit. Kule kinga tatu mwa Il y a maisha. personne qui m'entend, je dis ceci. Hakuna yule anasikia À sana. l'aide de la pluie, Zaidi kusaidia la kwa pluie mvula. peut empêcher Mvula inaweza kushindisha. aux oiseaux du ciel, Mandege bahanga. aux bêtes du champ, Wanyama wa de pori. ne pas manger votre récolte. Tunashukuru ile. Les oiseaux du ciel Mandege bayulu. sont vos ennemis, Adui yetu. sont les sorciers de votre famille, Wanyosha kufanyia. les sorciers qui se trouvent dans vos quartiers, Wanyosha makandia. même ceux qui vous combattent dans votre travail, Sema ile mkomba. sont les oiseaux du ciel Mandege bahanga. et les animaux de champ. Wanyama wa pori. Alors ce matin, je dis ceci, Wewe nasema. à l'aide de la pluie, Zaidi kwa mvula. la pluie c'est la parole de Dieu Hakuna neno qui va empêcher ile tashindisha. chaque esprit méchant Pate de mubaya. ne pas toucher à vos récoltes. Usikose kuvitu Il vile. appelle, je dis encore, Mimi nasema. celui qui va me donner un bon amen, Utanipa mimi na que la parole de Dieu neno ya Mungu. empêche vos ennemis Kusa na ile. de ne pas toucher à vos récoltes. Kusa kwa vitu vile. Je dis que ça empêche à vos ennemis Shindika de ne pas toucher à vos récoltes. Kusa kwa vitu Les vile. ennemis qui volent pendant la nuit, Baadaye wale wanapata. les ennemis qui viennent pendant le jour, Baadaye wale wanakuwa ils mkali. ne peuvent jamais Hawawezi kabisa. toucher à votre bénédiction Kusa baraka yeye. parce qu'il y a la pluie. Kwani kiko mvusu. Si tu m'étais, Tena tena. la pluie de bénédiction, Kula ya baraka. la pluie de justification, Kula ya kusamisha. la pluie de consolation, va pleuvoir aujourd'hui. Leo. Donne-moi un bon amen. La pluie qui donne la solution, Kule inaleta majibu. elle va pleuvoir Haitabona. et elle va vous protéger. Itamichunga. Quelles que soient les dimensions des problèmes, Ingawa tu ya mambo. le moment de la récolte, Wakati wa kuvuna. c'est un moment où l'homme est en train de chercher le repos. Ni wakati ile mtu anatafuta salama. C'est lui qui veut déranger ton repos. Ule anapenda kuharibisha En salama. tant qu'un homme de Dieu, Kama mtumishi wa en tant qu'un prophète des nations, anaambiwa j'ai mashairi. une main droite, Ina mkono tu as de la chair, je proclame
Il est sorti avec ta maison. Il est sorti avec l'éclair qui bloquait tes affaires. Amen. Il t'a commencé, ne rêvez pas. Ne rêvez pas. Dis-lui, ne rêvez pas. Le premier point, merci. Le premier point, la pluie protège nos biens. La pluie peut protéger votre magasin. La pluie peut protéger vos enfants. Vous savez, nous sommes dans ce monde cruel. Dans ce monde de personnes qui sont bizarres, sans cœur, sans pardon. Remarquez ce qui se passe dans nos villes. Lorsque le bandit entre chez vous, s'il ne viole pas la maman ni les enfants, après on va prendre de l'argent, il te coupe même la main. Il peut te tuer. Mais le seul protecteur, c'est la pluie. Alors je libère la pluie sur le terrain. Tu vas protéger ta maison. N'aie pas peur. La pluie de la bénédiction va protéger vos données. Alléluia. Amen. Deuxième point, je vais terminer. La pluie apporte la bénédiction. Dites à votre voisin, la pluie apporte la bénédiction. La pluie apporte la bénédiction. Oh, parlez-lui encore, parlez-lui. Kumwambia mvula iko inaleta baraka. La pluie apporte la bénédiction. La pluie apporte la bénédiction. Mwambie mvula iko inaleta baraka. Nous sommes dans Hébreux chapitre 9. Tuko mu Hébreux chapitre 9. Hébreux chapitre 9. Et nous allons prendre le 7e verset. Nabeba verset 7. Ça doit être notre dernier livre. Itakuwa ni kitabu chetu cha mwisho. Chapitre 6, verset 7. Chapitre 6, 7. Écoutez, la Bible dit ceci. Biblia inasema, Le verset 7. Lorsqu'une terre abreuvée par la pluie, qui tombe souvent sur elle, produit une herbe utile. Wow. Amen. Ah. À ceux qui les cultivent, et elle participe à la bénédiction de Dieu. Amen. Lorsque la pluie tombe, Wakati mvula iko inaanguka, elle produit des résultats. iko inafanya kipato. Laissez-moi vous dire ce matin, Wacha naeleza siku ya leo. je vous parle de la pluie de l'arrière-saison, Mimi naeleza juu ya mvula ya hii saison. qui de l'arrière-saison, Ile saison ya qui pili. a travaillé avec la parole, Ile tumika na neno. mais la pluie de la dernière saison, Lakini mvula ya saison c'est la multiplication de la parole, kuongeza kwa neno. qui peut bénir, Ile Yesu bariki. qui peut bénir sans discrimination de race. Yesu kubariki bila kuchagula. Si tu m'étais écoutez-moi, Sema tena ushikie. j'aimerais que vous chantiez avec moi parce que je vais terminer. Napenda mwendo na mimi napenda Il kuishi. y a une chose que vous devrez retenir. Kwa kitu fulani ile mtabamu. Lorsque la pluie descend, Wakati mvula inashuka. quand la pluie tombe, Wakati mvula comme inaanguka. je sais expliquer, Bila nifasiria. ça donne beaucoup d'objectifs. Hakuna kitu zote ya Elle neno. dit ceci, Nasema hivi. lorsque une terre abreuvée par la pluie, Wakati ile mvula ile mlongo mwanangu la banisha. je vous ai dit que c'est une terre, Anaeleza sema mlongo. votre maison est une terre, Nyumba yako ni mlongo. votre carrière est une terre, Kariera yako ni mlongo. vos affaires ce sont des terres. Biashara yako ni mlongo. Chacun de nous est en train d'ensemencer. Mkate mwaka tete kukata kotesha. Chacun de nous est en train d'ensemencer peut-être dans le petit commerce. Na ile mkumwa mkate tete kotesha mtu Il y a biashara. ceux qui sont en train de s'aimer, je ne sais pas moi, dans leur maison. Uko na ile neno tata mshule ni manyumba yako. Peut-être, je ne sais pas moi, tu es en train d'ensemencer dans l'église. Ile shono tata ni kanisa. Mais laissez-moi vous dire, Hata nionyeshe. lorsque vous s'aimez, Wakati mnatesha. et lorsque votre terre est abreuvée par des eaux, Wakati ile mlongo mwana mwana kulabanisha kwa maya et mvula. que la pluie tombe souvent Wakati ile mvula inakasa. sur vous, si tu es bébé, Wewe sitemete. lorsque la pluie de la parole tombe sur vous, Wakati mvula nene na mkapa. produit une herbe utile. Iko na sala mayani ya bei ya Quels faida. sont les herbes utiles? Mayani ya faida ni mayani kati. Vous aurez, je répète, vous aurez des travail. Utapata makazi. La pluie de la parole
anasema, Il termine en disant ceci. anaisha na kusema, Et ceux qui les cultivent bali na lima et participent à la bénédiction de Dieu. beko naingia mwile baraka ya Mungu. Lorsque la pluie tombe, Wakati mvula inanyesha, la pluie est une bénédiction. mvula inakuwa ni baraka. Laissez-moi vous dire quelque chose. Acha nionyeshe kitu kimoja. Du côté de vos ennemis, Ng'ambo wa maadui yetu, la pluie est devenue mvula inakuja, pas une bénédiction, haikuwa baraka, mais un jugement. inakuwa ni zizi. Rappelez-vous du temps de Noé. Kumbuka wakati wa Noa, Lorsque la terre wakati bulangu se méconduisait, wanaanza kujiongoza Dieu mbaya, va parler avec Noé. wanasema na Noa, Construis-toi une arche. chunga chombo, Prends ta famille beba jamaa yako et les animaux par couple. na banyama bawili bawili, Faites-les entrer dans l'arche. ingishe mchombo. Car moi-même Dieu, Bali mwenye Mungu, je vais faire pleuvoir du haut du ciel sasa mtu ya mbingu, en un terme qu'on appelle la déluge. unakuta mama anaita Deli, Mais si vous le regardez bien, kama mnadamu c'est toujours la pluie. peka mvula, Elle va tomber sur vous. itaanguka pamoja, Suivez-moi. ulifanya Elle va tuer. itaua, Mais celui qui sera dans l'arche, ule atakuwa qui mchovu, sera épargné du danger. ataondoshwa kula tena. Notre Noé Noa wetu peut être pasteur Frédéric. anaweza kuwa pastor Frederick, Notre Noé Noa wetu peut être serviteur de Dieu quelconque. anaweza kuwa mtumishi wa Mungu fulani, Il a construit l'arche. anajenga chombo, Et notre Noé, na Noa wetu après avoir construit l'arche, hapa baadaye kutunga chombo, il veut entrer sa famille. anapenda kisha jamaa yake. En réalité, Ukweli celui qui a construit l'arche, anatunga ce chombo n'est que Dieu lui-même. pale Mungu yeye mwenyewe Avec Jésus le Christ, na Yesu Kristo, nous sommes en Jésus. tuko Il n'y a Yesu plus de condamnation. kuguliwa, La déluge ne peut pas nous tuer. bila Yesu kutua, Tu n'es pas là, chérie. hauna penda La sana, malédiction ne peut pas te tuer. bila Yesu kukua, La malédiction ne t'atteindra jamais. bila itakuanza. Celui qui est en Jésus, Yule kwa Yesu, dans la sécurité, kwa mkufunzaji, le monde des ténèbres peut te chercher. kama ni sana sana. Reste dans l'arche. Ajabu chombo, Reste dans l'arche. ajabu chombo, Lorsque la pluie de la destruction, pale kuna mwarabisi, lorsque ça va passer sur la terre, pale tapitia kwa dunia, tu seras épargné. utaondoshwa Parce que tu es dans l'arche. kwani kwa mchombo. Laisse-moi te dire ce matin, Hata nileta la swali, même pluie qui bénit, mpaka ile mvula et la mmoja, même pluie qui peut détruire des ennemis. mvula mmoja kabisa Et maadui. ce matin, je mets en garde à vos ennemis. Asubuhi leo nasopesha Il maadui. y a une pluie de bénédiction qui vient. Kwa kula baraka na kuwa. Dans ta maison, ça va pleuvoir comme une bénédiction. Nyumba kutengeneza Mais sababu. du côté de tes ennemis, ça va les tuer. Ya maadui ya kwenda Ça va sababu. les causer des dégâts. Itabatosha madega. Et je mets en garde à vos ennemis. Nasopesha maadui